Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Faqala al-mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain, amin. Wa minan nafli alladzi lahu waqtun salatul witri wa yadkhulu waqtuha aqiba fi'li salatil isya'i wa yakhruju bi khuruji waqtil isya'i wa aqallul witri rak'atun wa adnal kamali salasun taqra'u fi rak'atil ula sabbihisma rabbikal a'la ila akhir surati wa fi tsaniyati suratu al-kafirun wa fi tsalisati suratul ikhlas wal mu'awwidhatain wa akmaluhu 11 rak'atan. Alhamdulillah, hari ini kembali kita bisa hadir di majelis taklim kita untuk melaksanakan kewajiban utama kita, yaitu menuntut ilmu agama. Mudah-mudahan kita diberikan Allah Ta'ala ilmu yang bermanfaat. Mudah-mudahan kita ditolong Allah kawama amalakan. Ilmu yang diberikannya itu dengan ikhlas, dengan istiqamah, sampai kayaknya kita mati dalam keadaan husnul khatimah. Mudah-mudahan kita dikumpulkan Allah lawan guru-guru kita, lawan Rasulullah di dalam surganya, amin ya rabbal alamin. Kita pertama-tama mempelajari kitab fikih wanita. Sampai pelajarannya sambahyang sunat. Nah, di dalam kitab kita ini At-Tazkirah Al-Hadramiyah, ngaran kitabnya lah At-Tazkirah Al-Hadramiyah, karangan Habib Muhammad bin Salim bin Hafiz. Selain daripada sambahyang nang wajib 5 kali sehari 17 rakaat, itu kita disunatkan pulang untuk menambahi sambahyangnya, ngarannya sambahyang sunat. Yang pertama gunanya gasan melengkapi kalau nang fardu kita kurang kaina di hari kiamat. Jadi bilanya ada kurang, itu penambalnya adalah nang sunat-sunat. Cuma bukan berarti karena tinggalkan nang wajib lalu nang sunat aja digawe. Salah. Nang ngaran penambal itu mesti ada dahulu pakaiannya. Kada ada isian baju, napa nang ditambal-tambal. Kada ada isian tapeh, napa nang ditambal-tambal. Ya kalau maksudnya jadi modelnya kayak pakaian tuh ada kita isian pakaian, cuma kayaknya ada rabit sedikit, ada beluang sedikit. Nah, nang kurang-kurang sedikit itu ditapale, itu ngarannya panambal. Jadi panambal nang wajib itu adalah nang sunat. Jadi penting dahulu kita berisian nang sunat-sunat, fungsinya nang pertama sebagai panambal. Kemudian nang kedua, amunnya sudah habis bang ditambali, masih ada sisanya. Inilah kayaknya nang meninggikan derajat kita di sisi Allah, menambah kecintaan kita di sisi Allah. Artinya semakin kita dicintai Allah, semakin dimuliakan Allah, semakin dekat kepada Allah, semakin tinggi derajat kita di sisi Allah. Itu nang membedakan nang sunat-sunat ini. Kenapa? Karena nang fardu sama aja berataan, belainnya kayaknya kebanyakan di sini, berarajinan di sini. Nah, sudah kita pelajari kalau menurut di dalam kitab kita ini sunat nang paling hebat, sunat nang paling genal pahalanya itu nang nomor 1 adalah sembahyang hari raya.
Walaupun karena mungkinlah lain kitab, lain ulama, lain pulang pendapatnya. Cuma kita turuti, kita ikuti, kita umpatin yang ada di kitab kita aja dulu. Jadi menurut di kitab ini, yang paling afdal adalah sembahyang hari raya. Nah, jadi artinya rugi amun kita tinggalkan. Nah, minggu tadi sudah kita pelajari caranya, yalah. Sudahlah dikerjakan. Belum hari raya. Amunnya sudah bakar rambut. Cuma paling kada berniat barang dulu ya, kalau lah berniat pertama mudahan aku panjang umur sampai kena bertemuan hari raya puasa, sampai bertemuan hari raya haji, aku hendak kena mengerjakan sembahyang ini walau di rumah seorangan, atau berdua lawan siapakah di rumah nang bibinian sama bibinian, atau kena umpat turun ke langgar, turun ke masjid. Karena tadi pahalanya kenal benar. Dan pulanglah ujar ulama, termasuk ujar guru, rajin guru di Sakumpul Bahri memandahkan, kalau kita nih dapat satu ilmu, itu amalkan walau sekali seumur hidup. Jadi jangan sampai biar nenek kade biasa sembahyang hari raya seumur hidup sekali-kali, padahal sudah belajar. Mbak sampai mati kada biasa rugi. Jadi walau bacaannya tuh sunat aja juga, tetap kerjakan walau sekali seumur hidup. Amunnya kawal lebih dari sekali jauh lebih baik lagi gitu. Cuma minimal sekali lah. Nah, pagarang maka kayak itu tah. Karena itu tanda kita berterima kasih lawan Allah diberi ilmu. Amun kita nilai diberi orang baju, lalu ada dipakai-pakai, bisa sehari kita nang memberi, jadi orang aku memberi baju kada dipakai-pakainya kada katuju kalau baju barian kok, ya diberi lagi ya. Nah itu kalau telah takutannya kita itu lawan Allah tuh kayak itu juga, kalau kita kayaknya disariki Allah Taala diberinya ilmu kada dipakai-pakai, kalau kada diberinya lagi ilmu salajur. Jadi sebenarnya arti syukur, salah satu arti syukur terhadap ilmu yang diberikan Allah yaitu diamalkan, dipakai. Walau sekali ya tadi karena sunat aja Pak. Itu kan insya Allah ditambah-tambah Allah. Jadi amunnya kita melihat juga ada orang ilmunya terus ditambah-tambah Allah. Saling banyakkan berisian ilmu kan apa? Nah itu tanda orang itu memakai lawan ilmu yang diberikannya tadi. Jadi minimal apa tadi? Minimal niat. Ya kalaulah kita berniat, aku insya Allah hendak kena sembahyang hari raya 7 kali takbir rakaat pertama, 5 kali takbir rakaat kedua. Nah, kedua-duanya tadi sama aja itulah hari raya, itu aja hari raya haji, hari raya puasa. Walaupun ada ujar sebagian ulama tuh nang nomor 1 di antara dua itu atau nang lebih abdal itu hari raya haji, nang nomor 2 hari raya puasa. Cuma sama kedua-duanya itu lebih tinggi daripada sembahyang sunat nang lain. Nah lalu hari ini kita mempelajari nang kedua, rankingnya kedua, tingkatannya kedua. Cuma ini kawas saban hari, saban malam, yaitu sembahyang witir. Berarti witir ini saling gonolan juga pahalanya dan kawat dikerjakan saban malam. Cuma memang di bawah sedikit daripada sembahyang hari raya, tak kurang sedikit pahalanya. Tetapi saban malam ada nang itu setahun sekali. Jadi amunnya kita kada kawa saat ini manggawi nang setahun sekali tadi karena waktunya belum sampai. Nang ini nang kaina saban malam kerjakan. Kan rugi sama aja tadi tuh, rugi benar sabujurannya amun kita tinggal sembahyang witir. Wa minan naflil ladzi lahu waqtun, dan daripada sembahyang yang baginya ada waktu tertentu. Waktunya memang diatur, kada boleh sakahandak. Kalau ai kena bulik di sini, aku harus sembang witiram ya. Nah, kada waktunya tertentu. Wayah apa waktunya? Yaitu imbah sembahyang isya sebelum sembahyang subuh. Nah, di situlah waktunya. Tuntung sudah sembahyang isya kita. Wayah apa sembahyang isyanya artinya nang kalandong-landong juga, nang pesawat-pesawat juga, dan sebelum sembahyang subuh atau sebelum terbit fajar. Ngarannya salatul witri. Nah, sembahyang witir. Witrun itu artinya ganjil. Jadi kalau di dalam bahasa Arab, napa garang arti witrun? Witrun, witir, ganjil. Lalawanannya syaf'un. Nah, syaf'un artinya genap. Jadi salatul witri, sembahyang witir, sembahyang ganjil.
Ada di dalam sebuah hadis disebutkan oleh Nabi kita, ujar Nabi, innallaha witrun yuhibbul witra. Sesungguhnya Allah Ta'ala itu witir, Allah Ta'ala itu ganjil. Ganjil itu artinya satu. Allah saikungannya, jakanya dua, genap. Tuhan kita saikung aja. Allah katujuh nang ganjil. Nah, jadi artinya maksudnya nang ganjil di situ ya sambahyang witir. Jadi salah satu di situ dipaham, salah satu manfaat daripada sambahyang witir nang utama supaya kita disayangi oleh Allah, supaya kita dicintai oleh Allah. Nyaman disayangnya, nyaman disariki kah? Yang kayak itu aja pertanyaannya sederhana benar, yang Allah nyata benar nyaman disayangnya sudah. Abah mama, misal kita besian kuitan dah bayang kan nah, katuju nang abah mama sayang kah, katuju abah mama sarik kah? Belaki kituju toh, katuju laki sayang kah, katuju laki sarik kah? Besian mintuha kayak tujuh toh. Katuju mintuha sarik kah, katuju mintuha mesti habisan mesti nyaman disayangi daripada disariki. Nah apalagi nih lawan Allah Ta'ala amunang Allah Ta'ala nang sarik kadanya nyamanannya Allah. Kan kita berusaha supaya dicintai oleh Allah. Salah satu jalan. Kan banyak jalannya, cuma salah satunya rajin sambahyang witir. Cuma lawan Allah ini bisa pulang nang pahaman nang kakaina nih, bisa pulang kita balik pahamannya kayak apa aja maksudnya membalik pahamannya tuh kayak itu. Amun kita tak kawa menggawi sambil yang witir misalnya, itu tanda bahwa kita dicintai Allah. Kayak itu pulang tak, itu artinya apa? Allah akan memberi taufik hidayah kepada orang yang dicintainya untuk mengerjakan gawian-gawian penyebab inya cinta tadi. Angga itu pulang tak. Jadi untung kita kawa menggawi. Kita masuk nangga kainnya nah. Amunnya Allah kada katuju, lawan kita kadanya diberi Allah taufik hidayah, bang kita kawa datang ke majelis taklim. Nah, jadi ini tanda Allah sayangnya orang-orang yang disayanginya, jangan dikumpulkan. Kan kayak itulah karena beberapa ibadah-ibadah nang lain yang kawa membaca Quran, termasuk nang kawa napa tadi kawa sambahyang witir. Nah, jadi memang secara zahir pemulaannya kita paksa dulu secara zahirnya tuh, lalu karena terbiasa. Nah, di situ karena merasakan nikmat hidup kita, bahwa kita tuh disayangi Allah itu karasaan. Rahmat Allah tuh karasaan lawan kita. Wa minan naflil ladzi lahu waqtun, dan daripada sembahyang sunat yang baginya waktu, salatul witri, yaitu sembahyang witir. Wa yadkhulu waqtuha, dan masuk waktu sembahyang witir akibat fi'li salatul isya, akibat sesudah fi'li salatul isya, memperbuat sembahyang isya. Jadi bukan sekadar sesudah masuk waktu sembahyang isya, lainlah antara sesudah masuk lawan sesudah mengerjakan. Ya bisa aja orang bang sudah berarti masuk, aku hendak berwitir dahulu aja. Ada boleh. Jadi walau waktunya sudah tapi mengerjakannya belum. Jadi kita mesti sembahyang isya dahulu. Sampai yang isya, tuntung sampai isya boleh berwitir. Walaupun tetap lebih baik napa sampai yang dia dahulu. Ya kalau lah. Cuma ini bahwa witir itu sesudah sembahyang isya, sudah mengerjakan sembahyang isya. Itu bacaan arti fi'li di sini. Akibat fi'li sholatil isya, sesudah mengerjakan atau memperbuat sembahyang isya. Wa yakhruju, dan keluar, arti keluar itu apa? Habis sudah waktunya, bi khuruji waqtil isya'i, dengan keluarnya waktu isya. Nah, arti keluar waktu isya, habis waktu isya sudah. Masalah kita berisya ke belum, kalau yang isya pulang, bilanya masuk waktu subuh berarti habis sudah waktu witir. Nah, waktu isya habis, waktu sembahyang witir pun habis. Tetapi karena ada riwayat nang lain adalah bahwasanya ujar Nabi, barang siapa kada sampat di malam hari sembahyang witir, maka hendaklah dikerjakan pada waktu di mana nya kawa. Itu maksudnya bahwa sembahyang witir itu termasuk sunat di qadha. Nah, kayak itu. Jadi ada nama badahkan kita karena berdasarkan hadis Nabi tadi. Cuma syaratnya biasakan dahulu. Jadi biasakan dahulu sabat malam kita sambil witir. Karena satu saat kita napaka kaguring cagar hendak bangun sebelum subuh, tahu-tahu pas orang bang subuh sudah, oh kada sampat, maka aku tadi hendak menggawe witir. Nah, itu karena di waktu duha.
Nah, sebelum sembahyang duha kita kerjakan sebagai qadaan niatnya nang malam tadi. Jadi nang qadaan itu bukan hanya nang wajib, tetapi sebahagian daripada sunat itu bisa diqadha. Nah, cuma khusus bagi orang yang sudah terbiasa tadi telah. Wa aqallul witri, sakurang-kurang sembahyang witir rakaatun, 1 rakaat. Nah, gitu. Jadi asal kita berwitir. Nah, witir itu termasuk sunat muakkad. Nah, muakkad itu artinya nang sangat ditekankan, sangat dikuatkan. Nang kada pernah ditinggalkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam segala keadaan. Jadi amun Nabi biasalah jaka ada bawitir, kada Nabi bawitir terus. Nah, kayak itu tuh. Wa aqallul witri rakaatun, sakurang-kurang sembahyang witir 1 rakaat. Wa adnal kamali, dan sakurang-kurang sampurna. Nah, jadi adna sakurang-kurang juga atau serendah-rendah. Al kamal sampurna. Jadi nang sarakaat tadi sakurang-kurang witir tetapi belum sampurna. Jadi artinya mun nyakawa jangan sarakaat kecuali liwar kulirnya. Aku sarakaat saja nabi ini hendak guring nah misal kayak itu. Kan amannya nang kawa nang normal itu minimal. Nah, ini seharusnya minimal 3. Itu arti wa adnal kamal, sakurang-kurang sampurna. Jadi istilah sakurang-kurang sampurna itulah 1 boleh tapi kada sampurna. Amunnya 3 Pang, itu 3 sudah boleh dipadahkan sampurna, cuma sampurna nang paling rendah. Amunnya nang kayak itu Pang, berapa pulang nang lebih baik? 5, itu lebih sempurna daripada 3. Dan adalah lagi di atas itu 7 lebih sempurna lagi daripada 5, 9 lebih sempurna lagi daripada 7. Kemudian puncak sempurnanya nang paling sempurna 11. Nah, gitu. Dan kada usah ditambahi lagi, aku anak 13 dah kebanyakan. Nang ini aja dulu toh. Jadi, nah kemudian kalau Rasulullah Nabi kita nang mana nang dikerjakan sidin nang 11. Jadi Nabi kita kesimpulannya aja saban malam sidin mengerjakan nang 11. Nah, jadi Nabi mengerjakan nang paling sempurna. Ini bagus juga kayaknya pulang hendak mencoba tadi pemulaan dahulu malam ini nang sarakaat aja. Kayaknya malam besok nang 3. Malam besoknya lagi 5. Nah, kayak itu aja sampai 11. Nah, itu betul nyerampe. Kada ada bagaya aja itu. Asal sudah kan dia tadi sekali-sekali aja itu minimal sekali. Nang lebih baik tadi nang berkekalan. Ya anggaplah menang kakaya kita nih nang 3 misalnya aja tuh sadang aja ya kalau lah nang saban malam 3. Nah, mengerjakan nang 3-nya tuh boleh macam-macam. Boleh imbah tuntung Isa tadi sambayang dia lalu kita sambayang 3 rakaat sudah. Nah, 3 rakaatnya tuh 2-1. Artinya 2 rakaat dulu nyar rakaat kata. Langsung aja guring. Tapi bagi orang yang sudah terbiasa bangun malam itu sambayang dia kada usah sambayang witir dulu. Guring aja langsung kaina imbas sudah bangun kita hendak sambahyang macam-macam seperti sambahyang tahajud dan seterusnya ditutuplah kaina dengan sambahyang witir. Nah, itu lebih baik sabujurnya tah. Jadi di situ di antara kesimpulannya tadi sambahyang witir itu lebih baik, paling bagus kalau dijadikan sebagai penutup daripada sembahyang malam kita. Itu yang paling bagus. Walaupun boleh aja berdahulu. Jadi amannya kita pang sudah tadi kita sambahyang Isya, lalu ba'diyah, lalu witir, itu kita guring, lalu kayaknya kita bangun sebelum subuh, lalu kita sambahyang sunat macam-macam. Silahkan kada apa-apa tadahulu witirnya. Nang penting jangan bawitir lagi sekali. Jangan lagi bawitir. Witir cukup sekali aja sama lamanan. Kada boleh aku malam tadi sudah berwitir cuma hendak lagi sekali, jangan. Karena apabila kita tambahi lagi sekali, maka ampih witir. Ayo misal 3 tambah 3 pulang jadi berapa? Jadi 6, genapam jadinya. Nah, jadi kada usah jangan lagi. Jadi la witrani fi lailatin. Tidak ada 2 witir di dalam satu malam. Nah, kayak itu artinya satu witir aja. Nah, tetapi yang paling bagus ij'alu akhirat salatikum bil laili witran ujar Nabi. Jadikan akhir daripada sembahyang kalian di malam hari sembahyang witir.
Taqra'u fir rak'atil ula. Nah, seorang perempuan walaupun sebenarnya lelakian pintangan di sini sama aja. Membaca dia pada rakaat pertama maksudnya sesudah Fatihah, Sabbihisma rabbikal a'la ila akhir surati, sampai ke akhir surah. Dan sampai akhir surah. Napa ya akhir surahnya ya? Dang dahulu. Yang kena pariksa. Sabbihisma rabbikal a'la. Nama belum hafal dia hafal dulu. Inna hadza la fi suhufil ula suhufi Ibrahim wa Musa. Jangan terlalu panjang, saknya adalah Musa itu sama mu-nya sa'alif, saknya sa'alif itu rajin guru masih ma'anokannya Imam Arjumat banyak nang salah. Inna dzala fi suhufil ula suhufi Ibrahim wa Musa. Kepanjangan nyamnya sa'alif kada boleh itu mat apa ngarannya mat tabi'i itu kada boleh lebih daripada sa'alif. Cuma kita itu kenyamanan bila pahabisan itu dipanjangkan. Padahal ada nang ya kanyamat arid li sukun ngarannya kada apa-apa amunnya waladdallin boleh aja kalau sampai 3 alif boleh aja tuh mat arid li sukun ngarannya ta. Tapi amun nang jenis-jenis nang kakaya ini kada boleh, kada dipanjangkan sa'alif saja. Suhufi Ibrahim wa Musa, antara mu lawan sa sama akan aja panjangnya, sama-sama matabi'i ngarannya sama-sama sa'alif. Dan banyak kayaknya di Quran nang kakak itu tah. Jadi hati-hati benar aja membacanya, jangan asa nyaman dipanjangkan data. Lagi jadi imam tuh deh. Sufi Ibrahim wa Musa. Allahumma shalli wa sallim jadi makmum. Kayak membaca Maulid Habsyi. Taqra'u fir rak'atil ula, membaca pada rakaat yang pertama Sabbihisma rabbikal a'la ila akhir surah, sampai akhir surah. Artinya jangan Sabbihisma rabbikal a'la Allahu akbar sampai tuntungakan. Itu amunnya hafal, amunnya kada hafal bang boleh aja sebujurnya nang lain, cuman nang bagus kayak ini supaya lebih sempurna mengikuti sunnah Rasulullah. Jadi kenapa maka dibaca nang ini aja Nabi kayak itu bahari. Nah, dan kita nang kakak ini mun sudah Nabi itu kada perlu lagi kita takut kenapa makan Nabi kayak itu, kada usah, karena gawian Nabi itu sudah jadi dalil bagi kita. Jadi cukup aja sama kenapa maka kita menggawi ini karena Nabi kayak itu. Nah sudah selesai aja, jangan diperpanjang lagi kenapa makan Nabi kayak itu kada dipentingkan bagi kita, atau misal tahu rahasianya atau kada tahu kada apa, yang penting tugas kita mengikuti Rasulullah. Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni, nang penting ikuti Nabi. Hasilnya yuhibbukumullah, niscaya Allah cinta kepada kalian. Jadi amnya sudah kita tahu Nabi membaca kayak itu di dalam sembahyang witir di 3 rakaat nang terakhir. Nah, 3 rakaat nang terakhir. Adapun nang sebelumnya misalnya 11 dade itu bebas saja apa-apa kan dibaca sampai 8 rakaat sisa 3. Nah, di dalam 3 ini nomor 1 Sabbihis. Kemudian wakisannya nang kedua suratul kafirun. Nah, qul ya ayyuhal kafirun sampai selesai. Kemudian nang terakhir wakisal lisati suratul ikhlas wal muawwidzatain. Wal muawwidzatain itu qul a'udzu birabbil falaq dan qul a'udzu birabbin nas. Wa akmaluhu, dan nang paling sempurna sembahyang witir ihda asyrata rak'atan adalah 11 rakaat. Dan jadi amunnya 11 2 rakaat
Nang pertama bebas 2 rakaat, nang kedua berarti 4 sudah 2 rakaat, nang ketiga 2 rakaat, nang keempat tuh 8 sudah tuh. Itu tasar aja surahnya apa-apakah nang kita hafal, nang kita bisa. Karena itu sudah memasuki rakaat ke-9, 10 11. Nah di rakaat ke-9 berarti sabihis. Rakaat 10 berarti qul ya ayyuhal kafirun, rakaat nang ke-11 qul huwallahu ahad, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Jadi nang kakak ini penting untuk dihafal sabihis supaya hafal beritaan. Ya kalau lah surah Al-Kafirun insyaallah qul ya ayyuhal kafirun qul a'udzu birabbil falaq qul a'udzu birabbin nas insyaallah hafal aja lah. Cuma mungkin nang tangalih tadi sabihis. Sabihis marabbikal a'la surah Al-A'la. Wafil muhafazati dan pada memelihara. Nah jadi ini juga yang penting nih lah. Jadi walau tadi kita memadahkan minimal sekali dikerjakan imbas sudah belajar nih ya kalau lah sekurang-kurangnya sekali, tetapi tetap nang paling bagus itu adalah di sini disebut ngarannya al-muhafazah. Napa al-muhafazah? Yaitu memelihara. Napa maksudnya memelihara? Menjaga. Maksud menjaga supaya rutin dijaga supaya saben malam jangan sampai tertinggal. Walau sunat tetapi kita anggap seakan-akan wajib. Nah kayak itulah. Jadi bukan memadahkan wajib kada, kita sunat. Karena di dalam imam-imam mazhab itu nang memadahkan wajib cuma satu, yaitu Imam Abu Hanifah. Nah adapun nang lain termasuk kita di mazhab Syafi'i itu kada wajib sembahyang witir, cuma sunat benar aja. Tetapi sunat muakkad, sunat nang sangat dikuatkan. Tadi sampai ketika tertinggal karena uzur itu siang harinya diqadha. Nah, bagi orang yang sudah terbiasa tadi. Wa fil muhafazati ala salatil witri fadlun kabirun. Di dalam memelihara atas sembahyang witir dijaga terus saben malam dikerjakan. Dan apalagi misalnya kawan nang 11 saben malam mengerjakan itu ada fadlun kabirun, keutamaan yang sangat besar. Banyak benar manfaatnya dunia akhirat. Nah, apakah tak saling banyakan? Faqad rawa at-Tirmidzi wal Hakim wa sahahahu, dan telah diriwayatkan oleh Imam at-Tirmidzi dan Imam Al-Hakim dan disahihkan riwayatnya ini an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam daripada Nabi. Qala bersabda beliau, ujar Nabi, innallaha amaddakum bisalatin. Sesungguhnya Allah Ta'ala telah memberikan kepada kalian berupa sembahyang. Jadi ini diberi Allah satu keistimewaan umat Nabi, bantuan dari Allah, tetapi berupa sembahyang nang istimewa. Hiya khairun lakum min humrin na'ami. Dia sembahyang yang diberikan Allah ini lebih baik bagi kalian daripada humrin na'am. Nah, humrin na'am itu asal humrin na'am artinya kalau secara bahasa humrun itu merah, na'am itu binatang ternak. Nah, binatang ternak nang merah itu menggaya apa? Itu perumpamaan bener aja, kiasan bener aja. Itu adalah sebaik-baik harta. Nah, orang Arab ujar kayak itu tuh. Nya kalau orang berburu di hutan, itu binatang nang paling gonal di hutan itu nang paling untung orang nang mendapatkannya itu diistilahkan humrun na'am. Jadi jika kita di sini ada nang dapat kalinci, ada nang dapat tilanduk, ada nang dapat hayam hutan, ada nang dapat minjangan. Nah, minjangan ini nang paharatnya, apalagi konal minjangannya pulang, itu disebut humrun na'am. Paling untung orang nang bulik sudah membawa ini. Jadi artinya saling genalan lah pahalanya, itu aja paling untung orang yang sudah kawa mengerjakan. Wahya al-witru. Napa itu tadi? Nah, ya sembahyang witir. Wa makna amaddakum manahakum. Arti amaddakum tadi membantu, memberikan, manahakum memberikan, wa khassakum dan mengkhususkan kalian. Wa humrun na'am, nani ada arti humrun na'am ay al-ibil. Nah, jadi bahkan bisa diartikan al-ibil. Napa al-ibil? Unta menggenal. Hiya ahsanu amwalil Arab. Dia adalah sebaik-baik harta daripada orang Arab.
Wa makna khairun minha, adapun arti lebih baik daripadanya, ay khairun minat tasadduq biha, lebih baik daripada bersedekah dengan dia. Nah, jadi hari ini kita mempelajari yang pertama yaitu sembahyang witir. Ada di dalam hadis juga al-witru haqqun, ujar Nabi. Witir itu adalah hak sebenarnya, artinya dasar suruhan Allah langsung. Wa man lam yutir falaysa minna. Orang nang kada bawitir bukan daripada kamu. Kan artinya daripada orang-orang nang istimewa di dalam agama Islam, orang-orang nang tinggi derajatnya, orang-orang pilihan, orang-orang utama, itu mesti mengerjakan sembahyang witir. Nah, jadi amun kita hendak masuk yang jaka kayak kelas, ada kelas tinggi, ada kelas menengah, ada kelas bawah. Amun kita hendak umpat kelas tinggi, nang di situ nabi, di situ sahabat-sahabat, di situ wali-wali Allah, di situ orang-orang nang dekat dengan Allah. Itu salah satunya cirinya mereka kada mau meninggal sembahyang witir. Jadi amun kita hendak umpat supaya masuk di kelas tinggi juga sembahyang witir. Nah, itu tuh pahamannya tuh. Sahabat kisahnya lah memperhatikan, sahabat-sahabat secara umum memperhatikan dua orang sahabat Nabi nang paling istimewa, yaitu Sayyidina Abu Bakar lawan Sayyidina Umar. Kelakuannya lain nang berdua ini. Napa perbedaannya? Sayyidina Abu Bakar imbas sudah sembahyang isya lalu sembahyang sunat macam-macam, itu langsung ditutup dengan sembahyang witir. Hanyar sidin guring. Kemudian adapun Sayyidina Umar itu kada mau sembahyang witir. Kain batuntung sembahyang isya, sembahyang sunat apa-apakah guring. Nah, kaina landung malam hanyar sidin tabangun, hanyar kena sembahyang tahajud macam-macam, hanyar sembahyang witir. Nah, jadi dua sahabat utama ini balain kelakuan. Lalu sahabat yang lain tadi nang memperhatikan, ini kisahnya betakun lawan Rasulullah. Wahai Rasulullah, nang mana juga nang kami turut teh, Sayyidina Abu Bakar kah, Sayyidina Umar kah? Nah, nang mana nang lebih bagus di antara kelakuan keduanya ini? Nah, lalu dijelaskan oleh Rasulullah bahwasanya kenapa maka Sayyidina Abu Bakar itu selalu mengerjakan witir itu berdahulu sebelum guring. Karena sebenarnya sifat hati daripada Sayyidina Abu Bakar Siddiq itu adalah orang yang selalu ingat mati. Sidin itu selalu mengingatkan siapa tahu aku ini mati, kada sampat lagi. Jadi Sidin kada mau menunda-nunda kaina-kaina. Jadi itu kembali kepada sifat nang menguasai hati Sidin yang disebut dengan zikrul maut. Kan gitu. Adapun Sayyidina Umar itu nang menonjol di dalam hati Sidin itu adalah kebiasaan Sidin. Nah, jadi Sidin sudah terbiasa kayak itu bahwa saben malam Sidin mesti bangun malam, saben malam Sidin tahajud, dan Sidin memilih nang ujar Nabi tadi ij'alu akhira salatikum bilail witran. Jadikanlah penutup sembahyang malam kalian witir. Jadi beliau memandang di situ. Jadi amun memandang zahirnya orang patuh sudah bangun malam itu lebih baik kainah aja. Nah, tetapi apabila kita ragu-ragu tak bangunkah kadakah lebih baik segera. Atau kayak Sayyidina Abu Bakar tadi, kita orang nang selalu ingatan kalau aku mati, nah lakasih kadang alih lagi mahatiakan. Nah itulah. Jadi maksudnya apa nak? Kadu-duanya bujur aja, kadu-duanya bagus saja, tergantung keadaan hati kita masing-masing. Nah itu kira-kira pelajaran kita hari ini. Dan kita sudah insya Allah bisa, sudahlah sembahyang witir. Dua, penutupnya satu. Walaupun sebenarnya boleh aja langsung 3, namanya kuler 2 kali tahiyat kayak itu. Cuma kada usah pakai tahiyat awal langsung aja ketiganya. Cuma kurang abdal. Nang lebih abdal tadi 2 juga dahulu salam hanyar kita berdiri. Karena ada di dalam hadis Nabi, napa ujar Nabi salatul laili masna masna. Sembahyang malam itu lebih baik 2 aja. Dan walaupun kita kawah aja aku hendak 11 langsung ya. Tapi kalau pindah kada ingat menghitung bano itu 11 berapa sudah kada ingat, jadi lebih baik 2 tadi aja nyaman mengatakan.
Kayak itulah cara sembahyang witir. Jadi usolli sunnatal witri raka'ataini lillahi ta'ala. Kayak itu aja dulu 2 rakaat, karena terakhirnya usolli sunnatal witri raka'atan lillahi ta'ala. Raka'atan artinya 1 rakaat. Nah, selanjutnya kita mempelajari pulang sifat 20. Tetapi sifat 20-nya masih lagi kita kisah tentang nabi-nabi. Di antara rukun iman, nah kita memasuki rukun iman yang keempat, percaya kepada sekalian rasul, orang-orang mulia pilihan Allah. Pada minggu tadi kita sudah mempelajari kisah Nabi Syuaib, ya kalaulah Nabi Syuaib. Nah, lalu hari ini di sini disebutkan ada Nabi Harun dan Nabi Musa. Nah, jadi berarti langsung aja 2 nabi inilah kita pelajari, Nabi Harun lawan Nabi Musa. Nah, kenapa maka langsung 2? Karena memang Nabi Harun dan Nabi Musa ini dakwahnya bersama-sama. Nah, kemana-mana berdua, dan sidin berdua bading. Kenapa maka didahulukan menyebut Nabi Harun hanya Nabi Musa? Karena memang Nabi Harun nang kakak. Gitu. Jadi Nabi Harun itu nang kakak, nang ading Nabi Musa. Dan di mana kisahnya mereka ini? Kisahnya adalah di negeri Mesir. Nah, jadi negeri Mesir itu mulai pindah ke negeri Mesir itu bermula dari kisah Nabi Yusuf alaihi salam. Angkas itu asalnya, jadi pamulaan daripada kisah nabi-nabi di negeri Mesir itu adalah Nabi Yusuf. Sudah kita pelajari. Dan ketika Nabi Yusuf menjadi pembesar, menjadi perdana menteri lah di situ rajanya, rajanya orang Mesir. Nabi Yusuf menjadi pembesar Mesir. Tetapi bahkan sidin ketika jadi nabi diislamakan sidin berataan, termasuk rajanya juga Islam. Dan keluarga sidin, nah inilah mulai asal mulanya keluarga sidin berataan pindah ke Mesir. Termasuk abah sidin Nabi Yakub, termasuk dangsanak sidin pindah. Inilah awal mula Bani Israel ngarannya berdiam di negeri Mesir. Bani Israel itu siapa? Israel itu ngaran siapa? Ngaran abahnya Nabi Yusuf. Jadi atau gelar daripada Nabi Yakub itu adalah Israel. Lalu anak-anak daripada Nabi Yakub disebut dengan Bani Israel. Nah, jadi itulah jadi asal usulnya tersebar Bani Israel itu adalah di negeri Mesir. Hidup dengan aman, hidup dengan damai, hidup dengan tenang di negeri Mesir. Karena rajanya pun Islam juga, di bawah bimbingan Nabi Yusuf alaihissalam. Tetapi ketika sudah berlalu waktu demi waktu silih berganti raja, sampailah akhirnya kepada raja nang kafir, raja nang zalim. Inilah kisah Fir'aun. Jadi Fir'aun itu adalah raja sesudah nang di zaman Nabi Yusuf entah berapa ratus tahun kemudian. Itu nang memerintah Mesir itu raja nang zalim. Kada kayak zaman bahari zaman Nabi Yusuf lagi. Dan disinilah sakit terjajah Bani Israel. Jadi oleh orang Mesir itu kada dihormati lagi, kada dimuliakan lagi, bahkan mereka itu menjadi orang jajahan, menjadi orang yang dizalimi terus menerus oleh orang Mesir. Ada yang meriwayatkan pada suatu malam itu Fir'aun raja Mesir nang zalim tadi itu tamimpe melihat api datang dari arah Palestina. Datang api, lalu sampai api itu menjalar ke negeri Mesir. Lalu api tadi membakar seluruh kota Mesir. Rumah-rumahnya, gedung-gedungnya habis mandah berataan. Sampai padam, ternyata rumah-rumah Bani Israel itu kada umpat mandah. Nang mandah itu, nang hangit itu cuma rumah orang Mesir. Takajublah Fir'aun. Nampak maka kayak ini mimpinya aneh benar. Api datang dari Palestina sampai ke Mesir, dibakarnya seluruh rumah nang ada di Mesir kecuali rumah orang-orang jajahan, yaitu bubuhan Bani Israel tadi. Ini nang selamat.
Maka dipanggilnya lah orang-orang nang alim, pendeta-pendeta, dukun-dukun dan sebagainya. Kesimpulannya ini betakun napa arti mimpi kok. Nah, kesimpulannya menurut pendapat kebanyakan daripada orang nang pintar-pintar tadi, bahwa akan lahir kaina daripada Bani Israel itu seseorang anak nang itu akan memimpin Bani Israel dan akan menghancurkan kerajaannya Fir'aun. No, maka sarik beneran Fir'aun. Ujar Fir'aun, mulai hari ini bilanya ada anak lalakian lahir daripada Bani Israel, wajib diserahkan ke kerajaan dan kita bunuh. Nah, kayak itu. Maka kayak itulah tadi kisahnya, maka dibunuh kakanakan. Kada kita hitung lagi berapa banyak nang terbunuh. Ada yang menyebutkan itu bertahun-tahun kayak itu tadi tahun tahun. Dan sampai cuma ada juga mamalan cuma tahun itu aja, Allah alam lah persisnya dah. Jadi ada dua riwayat. Ada yang menyebutkan gitu bahwasanya pada waktu itu Nabi Harun sudah lahir. Jadi Nabi Harun selamat. Karena nang masih dalam kandungan aja, nang hendak di apa ngarannya, nang hendak dibunuh, nang hanyar lahir. Karena menurut ramalannya tadi akan lahir kayak itu. Dan cuma ada yang memadahkan sebenarnya pada waktu itu toh menurut Fir'aun itu karena ada laporan masyarakatnya talalu amun saben tahun kita bahalat-halat saja, setahun dibunuh, setahun dibunuh. Allah alam, cuma nang kakak itu tadi kita kada kawa memastikan nang mana nang bujur dah. Cuma kesimpulannya aja Nabi Harun itu di waktu nang aman selamat tanpa ada dibunuh. Dan kemudian beberapa tahun kemudian ketika mengandung Nabi Musa, itulah saat diperintahkan seluruh anak nang lahir dibunuh. Dan cuma Allah Ta'ala melindungi Nabi Musa. Dan Abah Sidin sendiri itu kata-katahuan juga apakah masih hidup atau meninggal. Itu waktu mama Sidin mengandung nih kada tahu. Nang jelas anak Imran ngarannya nih kebetulan sama lawan kuitan Siti Maryam. Nah, jadi di sini supaya kita jangan bingung ulah, jadi Musa bin Imran. Maryam surah Ali Imran kan anak Imran juga. Jawabannya itu Imrannya balain. Nah, sama ngaran bener aja. Imran nang ulun kisahkan hari Jumat tuh lain pulang. Mungkin ada nang kada tahu kah kisahnya. Itu kisah santri. Kisah santri. Bertiga. Beilang katuan guru. Santri nang pertama ngarannya Yasin. Nang kedua ngarannya Luqman. Nang ketiga ngarannya Imran. Nah, kayak itu. Beilang ke tuan guru, ada tuan guru. Nah, terkenal kita yuk beilang minta doa, mudahan dapat berkat beilang. Diterima oleh tuan guru, disuruh banyak minuman bepandiran tadi apa ada apa? Kada apa-apa ya guru, hendak minta doakan mudahan kami dapat ilmu bermanfaat, mudahan alim kayak pian juga kayak itu. Lalu ditakoni oleh tuan guru, ngaran ikam siapa aja? Lawan nang pertama ulun ngaran ulun Yasin guru aja. Ikam ngaran Yasin itu harus hafal makalahan surah Yasin. Nah, hafal kada ikam? Alhamdulillah hafal. Coba Pak baca mulai Yasin sampai tuntung. Alhamdulillah. Nang kedua ditakoni ngaran ikam siapa? Ngaran ulun Luqman. Hafal lah ikam surah Luqman. Alhamdulillah hafal. Nya kebetulan dah. Nah, nang pucat ini nang ketiga ini. Nang ngaran Imran ini kan sudah membayangkan ya, mesti aku ditakoni siapa ngaran ikam Imran. Ikam hafalakan surah Ali Imran, mau paling panjang ini. Nah, jadi makanya tadi waktu kawan menghafal surah Luqman ini berpikir keras kayak apa caranya aku menjawab ini padahal ada hafal. Nah, kawan berdua hafal. Putar utak berpikir ya. Nah, akhirnya sampai giliran nih tuntong kawan takone ikam ngaran ikam siapa? Ngaran ulun sabujurannya Imran, cuma kakawanan biasa mangiau ulun qul huwallahu ahad ujar. Kada ada orang dikiau qul huwallahu ahad sini minuman ya. Hendak menyelamatkan dirinya bener ya, supaya jangan disuruh menghafal atau disuruh hafal qul huwallahu aja, itu aja seorang nang hafal. Bahkan ada lagi kakak nang paling genal bibinian lah. Jadi sebelum Harun itu bibinian dahulu ngarannya Maryam. Jadi di situ ajaibnya tah, itu Maryam binti Imran itu kakak oleh Nabi Harun. Kaina beberapa ratus tahun kemudian itu ada Imran berisian anak Maryam nang akan melahirkan Nabi Isa. Jadi lain Maryamnya, lain Imrannya. Nah, gitu.
sama ngaran benar aja supaya kita. Makanya di dalam Al-Qur'an itu orang ada nang bingung kenapa, maka kayak itu disebutkan orang memanggil Siti Maryam, mamanya Nabi Isa di zaman Siti Maryam itu, ya ukhta Harun, wahai saudaranya Harun. Kenapa? Karena ngaran Sidin mirip dengan ngaran Maryam nang anak. Jadi jangan sama berarti Nabi Siti Maryam itu bedang sanak lawan dan kade itu panggilan bener aja, gelar bener aja. Siti Maryam dipanggil saudaranya Harun. Padahal Sidin kada bedang sanak, Sidin saurangan aja. Cuma kenapa? Karena kayak itulah tadi model ada kaitannya. Jadi cuma sabujurnya lain. Nah, walhasil tadi ketika mengandung Nabi Musa itu dipelihara oleh Allah, yaitu kada kalihatan bahwa batianan. Jadi bisa aja kayak apakah caranya kada tahu juga Allah Ta'ala. Walhasil Sidin merasa bahwa Sidin batianan, cuma orang kada tahu. Parut kada gana, pina kayak biasa aja, awak kada uyo. Jadi kada ada nang tahunya bahwa Sidin sedang hamil, jadi kada termasuk diawasi. Nah, ada pun yang lain-lain itu diawasi orang bila sudah ketahuan hamil, karena bilanya dikira nih tak berapa bulan dihitung orang. Tantara ini menjaga terus mata-mata terus memperhatian bilanya lahir karena diperiksa, bilanya bibinian selamat, bila lelakian langsung dirampas, dibawa ke kerajaan, dibunuh. Nah, ada pun mamanya Nabi Musa tapi kada ada nang tahunya kecuali nang kakak, yaitu nang bangaran Maryam tadi. Itu aja nang tahu bahwa mama hamil dan inilah nang menjaga bujurnya. Sampai akhirnya lahirlah Nabi Musa alaihissalam. Tanpa diketahui oleh orang lain, cuma isi rumah tangga aja nang tahu. Cuma itu kan dicurigai orang juga atau karena ya entah napakah ada tanda-tanda tuh jaka bahasa kita ada nang mendengar suara tangisan kakanakan kah, atau ada melihat napakah masih ada nang curiga tuh. Makanya ada disebutkan bahwa pernah tentara datang ke rumah itu melihat masuk ke dalam rumah, lalu diperiksa di segala tempat, itu tak berataan untuk kalau karena ada informasi bahwa ada bayi nang kada tercatat gitu tak, kemungkinan di situ. Lalu diperiksa, cuma alhamdulillah kada bertemuan. Kenapa maka kada terdapat kisahnya? Waktu itu toh ketika melihat orang rajia, mulai bapak para rumah sudah itu dibuatlah oleh mama Nabi Musa nang masih bayi tadi ke dalam wadah pembakaran roti. Jadi ada wadah gasan membuat roti, dibuat di situ, ditutup, diandak di atas pembakarannya. Nah, pada waktu itulah dang sanak Nabi Musa tadi nang bangaran Maryam tadi melihat sudah beandakan di atas, dikira kada membuka lagi, dikira sudah roti sudah siap dipanggang, lalu dihidupi api di bawahnya. Kada tahu. Kira mama ini sudah roti artinya nih, cuma belum terhidupi apinya, ya aku hidup ya karena sampai kada membuka juga. Nah, pada saat itulah naikkan tadi tentara mariksa sabarataan di lemari di mana di wadah diperiksa, kecuali panggangan roti tadi kan kadanya mungkin ada kakanakan di dalam rinjing, di dalam panci nang kaita. Kan itu satu-satunya nang kada dibuka, dan disitulah satu-satunya tempat tadi nang tersembunyi Nabi Musa di situ. Makanya mama melihat tadi nama iring ini luar takutan, anak mati juga, anakku hangit juga, anakku ini. Cuma untunglah ketika sudah turunan tentara tadi bodadas diangkat, sekalinya Nabi Musa kada apa-apa. Tatawa aja Nabi Musa lawan nang mama, diangkatlah oleh mama Sidin Salamat. Itu bentuk pemeliharaan Allah Subhanahu wa taala. Lalu kisahnya oleh Allah Subhanahu wa taala diperintah. Cuma perintahnya itu kalau di dalam tafsir bisa wahyu ilham ngarannya, atau wahyu manam. Artinya boleh jadi ditimbul aja di dalam pemikiran, ada nang memadahkan itu mimpi supaya bayi tadi dilarutkan di Sungai Nil. Nah, kayak itu supaya dilarutkan di Sungai Nil. Cuma ada juga yang menyebutkan sebenarnya diulahakan kotak, lalu diandak di bawah rumah di sungai, itu ditali supaya orang kada mengira tuh napakah di sungai kayaknya bilanya hendak menyusui, hanyar ditarik talinya, hanyar disusui, dan supaya mengamankan anak tadi. Tetapi tanpa sengaja, nah itu riwayat nang kedua, itu tanpa sengaja tiba-tiba aja talinya talapas, maka larutlah anak tadi.
Walhasil kayak itulah Allah ma'atur atau entah sengaja dilarutakan tadi atau kada sengaja talarut seorang itu wallahu alam nang mana nang bujur. Nang jelas tadi anaknya itu larut dan disuruh oleh nang mama tadi nang anak ayu nak lakasi lawan Maryam ini iringi itu nah. Maka sungai ini saling kenalan itu di mana kayaknya apa ngarnya sangkutnya. Lihat sekalinya sangkutnya pas di belakang istana Fir'aun. Nah, ada juga yang menyebutkan waktu itu istri Fir'aun itu sedang berada di pinggir sungai, langsung diambilnya. Ada juga yang memadakan bahwa itu ada pembantu-pembantu dayang-dayangnya yang ada di pinggir sungai, lalu diambil, lalu diserahkan kepada istri Fir'aun. Nang bangaran Siti Asia. Walhasil sampailah ke tangan Siti Asia. Bebaya dibuka sekalinya bayi nang luar biasa langsung tersenyum lawan Siti Asia dan Siti Asia langsung jatuh hati, langsung sayang lawan anak ini. Siti Asia itu disebutkan adalah perempuan beriman. Keturunan daripada nabi-nabi nang terdahulu, ada nama madahkan keturunan daripada Nabi Yusuf alaihissalam, tetapi dipaksa oleh Fir'aun untuk dijadikan bini. Jadi orang beriman, bibinian beriman dan menyembunyikan imannya. Lalu dipaksa dikawini oleh Fir'aun, tetapi dipelihara oleh Allah. Sehingga kadakawa Fir'aun mengumpuli. Ada yang menyebutkan apabila Fir'aun hendak mengumpuli digantikan oleh Allah. Sehingga ada iblis lah nang diserupakan kayak Asia tadi itu gasan mengawani Fir'aun guring. Boh asrami benar parasanya Fir'aun, padahal iblisnya tertawa benar aja iblisnya dapat ko Fir'aun. Jadi makanya kan ada beisian anak kada hamil bahkan masih perawan aja lagi salajur itu Siti Asia. Siti Asia lawan Siti Maryam itu kaina di surga akan menjadi istrinya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi itu diantara bini Nabi kita di surga selain bini-bini sidin yang ada. Itu kaina ditambah Siti Asia dan Siti Maryam. Walhasil sayang benar tadi. Nah, lalu Fir'aun mendengar ini bahwa Siti Asia dapat anak. Lalu datang Fir'aun melihat langsung aja Fir'aun hendak dibunuh. Kita bunuh aja Fir'aun, boleh jadi ini nang kita cari-cari nang gesan marusak. Ujar Siti Asia, jangan ulun sayang benar. Kita baik kita pelihara aja, kita ini lawas benar sudah kawin gak ada beisian anak. Mudah-mudahan ini jadi anak kita. Seandainya ujar Siti Asia ada kayaknya orang yang hendak mengganggu kerajaan pian, ini jadi anak kita, ini anak kita ini kayaknya yang akan membela. Walhasil dipandirilah sehingga Fir'aun kada jadi hendak membunuh. Ada aja Allah Ta'ala hendak menyelamatkan caranya ajaib, cara Allah Ta'ala aneh. Malah nang hendak dijaga diselamatkan dari Fir'aun diandak Allah dikirim Allah ke rumah Fir'aun. Kayak itu keajaiban kekuasaan Allah. Artinya biar ku buat di dalam rumah, amun aku di rumah Fir'aun, amun akunya hendak memelihara tetap selamat. Lalu dicariakanlah oleh Siti Asia tadi siapa nang kawa menyusui. Jadi banyak orang-orang di situ nang bersedia untuk karena upahnya genal bang. Tahu lah pian upahnya 3 juta sehari. Kurang lebih lah, ini kata kurang lebih. Di dalam kitab itu bacaannya sadinar sehari. Sadinar itu 4,2 gram kalau ada salah kayak itu telah. Jadi amannya 4 gram aja kan kali 700. 28 lah. 4,2 sekitar 3 jutaan yang lah. Ayo ben hakonlah menyusui. 3 juta sehari menyusui bayi sampai 2 tahun. Hitung aja 360 hari kali 2 720 hari kali 3 juta. Mau 720 kali 3 juta berapa dapat? Salagi nang disusui anak seorang juga kayaknya belum kayak itu. Jadi berabut-rabutlah orang nih hendak mengambil upah menyusui nih sadinar sehari aja upahnya. Sekalinya napa Nabi Musa ada hakun maisap susu siapapun, ada hakun.
Pada saat itu di antara nang bakajal-kajal tadi nih ada Maryam ini tadi. Ujar Maryam banyak sudah kebingungan nih orang kada nang hakun berataan apa ini kada hakun? Apa ini? Ulun ja ada bayi sia, ulun ada tahu. Orang nang hakun juga menyusui. Ini hanya aja bayi sian anak juga. Itu tadi Nabi Harun basudon orangnya kasih sayang, insyaallah amunnya pian izinakan ulun ambile. Jadi ujar situasi ayo ambile. Karena bebas aja, yang penting siapa hakon. Lalu badadas buka bulik ke rumah, diambili mama, ayo mak lakase pian tuh orang mencari inang mak ambil lupah menyusui. Maka datanglah nang mama, bebaya digindong oleh mama, disusui langsung menyusuk. Mama seorang juga. Cuma kada ada nang tahu. Jadi nang tahu ini cuma berdua aja, Maryam tadi lawan nang mama. Kayak itu bahwa ini ading seorang juga. Lalu minta izin. Amun kayak tiga selama menyusui ini bolehlah ulun bawa, ulun haragu ke rumah aja. Silahkan ujar Siti Asiah. Kayak itu. Jadi ini untungnya saya lagi menyusui anak seorang juga, tapi saya kada jadi begaji pulang 3 juta sehari. Kayak itu. Selama 2 tahun. Jadi tinggal menerima gaji buta bener aja lagi itu Allah nang maatur tadi tak. Jadi namanya Allah Taala maatur, gampang aja caranya bagi Allah, walaupun memang sampat juga bang berdebar-debar takutan kayak apa anakku kayak itu ya kalah, cuma dengan bertawakal kepada Allah akhirnya diselamatkanlah oleh Allah. Ringkasnya kayak itulah tadi 2 tahun. Mulai sudah 2 tahun kan tahu benar nih mama ini kakak sudah. Walaupun boleh jadi itu kada kisah abah, boleh jadi abah meninggal. Wallahu alam, ulah kada tahu kita persisnya tuh. Cuma kada ada kisah lagi nang Imran tuh kayak apa. Cuma nang ada kisah tadi nang mama sebagai tukang susui, kemudian ada 2 orang kakak. Nang lalakian ngarannya Harun, kemudian nang bibinian ngarannya Maryam. Sesudah 2 tahun maka diserahkanlah kepada Siti Asiah lagi. Tinggallah di istana. Di istana inilah mulai mendapat pendidikan. Kayak orang-orang istana juga, jadi sudah menjadi keluarga istana. Walaupun macam-macam kisahnya, adalah di antara kisahnya aja Nabi Musa itu diberikan Allah Ta'ala itu tenaga nang luar biasa. Jadi memang jaka kayak awak sudah genal pada nang lain, tenaga gencang pada nang lain. Itu nang masih umur nang hanyar 2 atau 3 tahun aja tadi itu jalan-jalan gitu tuh lah. Itu Fir'aun lagi duduk di kursi, itu jadi guyang-guyang batis kursinya tuh sampai patah. Jadi sampai tajungkan Fir'aun. Bebincol-bincol Fir'aun, sarik beneran Fir'aun. Ujar Fir'aun boleh jadi ini dasar anak nang hendak hancur kerajaan ku juga lagi halus nang kayaknya aja sudah menyanghara lawan aku. Cuma kayaknya dibisai, disabari oleh Siti Asiah. Artinya ujar Siti Asiah jangan dibunuh. Coba lihat ya tenaganya nang kuat, inilah kayaknya nang akan jadi panglima perang kita, inilah nang akan membela. Ilah ujar Fir'aun, kakak itu aja tak. Fir'aun ini kan tapi pintar juga rupanya. Bilanya nang kakak itu tadinya apakah pernah kayak itu kisahnya sambil digendong oleh Fir'aun itu Nabi Musa itu menjapai janggut Fir'aun nih, suka dijapai janggut sekali tarik tercabut, bilang hendak menghampas Fir'aun lawan Nabi Musa nih, sarik pulang kayak hendak membunuh pulang, cuma dibisai pulang oleh Siti Asiah tadi. Jadi kayak itulah nang terjadi. Bahkan disebutkan pernah ada sabar lagi Fir'aun nih, karena terlalu banyak sudah kelakuan Nabi Musa ini nang menyakiti. Bila model kayak tahu nih musuh nih sudah tuh apakah bilanya lawan nang lain baik, bilanya lawan enggak menyakiti, menyipak apakah cuma ikut apakah nih kada tahu lagi nah. Dasar hendak dibunuh, pah bisa nih kada bakal ujar Siti Asiah, orang kakanakan ini padahal kada bakal menang lain tahu apa bisa benarnya berbuat baik menurut aku, kayak nang bakal ini orangnya kada ya kita buktikan ujar Fir'aun kayak itu aja nah. Kita andaki rote lawan ape, amunnya bakal mestinya memilih rote. Ayo bilanya kada bakalnya ambil ape, aku mau apakan. Sampai kayak itu tuh, bilanya memilih rote berarti bakal bunuh. Sampai itu kayak apa? Kakanakan halus ya kalau memelihat ape siapa nah kon menjepai. Jadi kayak itulah diandaki 2 wadah, sabuting wadah isinya rote, sabuting wadah isinya berape, diandak di hadapan. Ini tegang benarnya bedanya mau ambil rote langsung dibunuh. Bedanya mau ambil ape hanyar dimaapakan berarti dasar bujur kada bakal. Nabi Musa walaupun umur hanyar 2 atau 3 tahun diandaki nangka itu langsung tangan sidin hendak mengambil rote.
Maka bila mami rutinnya dia dibunuh. Disitulah ujar Allah memerintah malaikat Jibril supaya menangkap tangan Nabi Musa, supaya dijapayakan ke api, biar raja apa panasnya, saluluyuhnya menjapai api dan disuap ke muntong. Walaupun langsung menangis. Jadi napa? Luyuh tangan, luyuh ilat. Tetapi selamat kada jadi dibunuh. Itulah kisah tu wallahu alam inilah bujur kadanya. Kenapa kisahnya Nabi Musa itu kalau bapandir itu kada kurang fasih. Karena ilat sidin itu pernah terbakar. Jadi disitulah makanya ketika Nabi Musa disuruh berdakwah itu sidin minta, ya Allah utus juga dangsana ulun Nabi Harun karena beliau lebih fasih lidahnya daripada ulun. Kenapa kisahnya itu nang Rabbis rahli sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani. Buangilah ikatan nang ada di lidahku, yafqahu qauli, supaya manusia itu mengerti apa nang aku ucapkan. Itu doa Nabi Musa. Itu asal usulnya ujar kisahnya kayak itu tadi. Kisah ketika sidin disuruh memilih antara makan roti atau makan bara api. Cuman yang penting sidin selamat. Lalu dilajari ketika sudah mulai usia sekolah, dilajari di istana beserta dengan orang-orang istana, anak-anak menteri dan sebagainya. Itu jelaslah Nabi Musa itu orang yang paling pintar, paling cerdas, paling pendapatan. Kayak itulah sampai remaja. Remajanya itu mungkin kalau orang bahari itu sampai umur sekitar 30-40 tahun. Itu Nabi Musa hidup di dalam istana dengan segala fasilitas, termasuk bermacam-macam pendidikan diberikan oleh Allah. Cuma sidin tahu sebenarnya sudah tuh kalau warga sidin bahwa sidin cuma umpat tinggal benar aja. Sidin adalah orang Israel, bukan orang Mesir. Sidin Bani Israel, bukan orang Mesir. Orang Mesir itu ngarannya Kibti. Jadi orang Kibti itu adalah penduduk asli Mesir. Penduduk pendatang ini adalah Bani Israel. Jadi ada Fir'aun itu orang apa? Orang Kibti. Adapun Nabi Musa orang Israel. Orang Israel itu saat itu sedang dijajah istilahnya tuh. Itu orang penumpang lah, bukan penduduk asli. Jadi orang nang sakit, nang jadi budak, jadi macam-macam. Itu adalah Bani Israel. Cuma Nabi Musa tahu bahwa inilah pengarannya, inilah bangsaku sendiri, yaitu orang Israel. Dikisahkan di dalam Al-Quran pada satu hari Nabi Musa itu berjalan-jalan di Mesir. Ketika sudah berusia dewasa, tadi telah usia mungkin sekitar 30 tahunan atau lebih. Sidin berjalan di Mesir, lalu melihat ada seseorang orang Mesir itu nang zalim, berlaku zalim terhadap Bani Israel. Yaitu entahnya menyuruh membawa napa dipaksa, tapi kadang pun memberi upah dan seterusnya. Walhasilnya kayak itulah sakahendaknya. Lalu nang ini ketika kadang pun membawa akan nang disuruhin tadi, lalu dipukuli oleh orang Mesir. Lalu bakuriak minta tolong lawan Nabi Musa. Karenanya tahu juga bahwa ini pengarannya ini bubuhannya. Wahai Musa, tolongi aku, aku dizalimi orang. Lalu didatangi oleh Nabi Musa, lalu dipukul oleh Nabi Musa. Orang Mesir nang zalim tadi sekali dipukul langsung mati. Padahal Nabi Musa kada bermaksud untuk membunuh. Sekadar hendak membalasakan aja orang nang berbuat zalimnya sudah memukul buhan Bani Israel, lalu dibalasakanlah dipukul juga. Sekalinya mati. Pada saat itulah menyesal luar biasa Nabi Musa. Lalu minta ampun kepada Allah, ya Allah ampuni dosa ulun, maka diampuni langsung oleh Allah Subhanahu wa taala. Lalu dikuburakan oleh Nabi Musa orang Mesir tadi lawan pasir, dikaut di situ ditutup. Cuma tetapnya orang masih kayaknya kan dicari orang, ada mana keluarga hilang, orang mesti belapor, jaka kita ke polisi mesti dicari. Walaupun pada waktu itu kadada saksi kecuali orang Bani Israel tadi nang minta tolong tadi, itulah satu-satunya saksi. Beberapa hari kemudian, ringkasnya kayak itulah. Beberapa hari kemudian, ketika Nabi Musa lagi jalan-jalan, ternyata melihat orang nang samalam bakalahi, sekalinya bakalahi pulang.
Wallahu alam kada tahu punya bermasalah ulang nah entah memang orang Mesirnya nang demikian jahat sehingga terus dizalimi atau memang orang ini katuju baulah masalah juga walhasil bakalahi pulang melihat Nabi Musa bakuriak pulang Musa ini nah aku disakitinya pulang oleh nang lain pulang tolongi ujar Nabi Musa ikam ini tak lalu-lalu semalam ikam jonong bakalahi hari ini ikam pulang lah. Lalu didatangi oleh Nabi Musa sambil hendak siap memukul nang mana? Memukul nang orang Mesir juga nang berbuat zalim. Tetapi malah nang ini mengira Nabi Musa sarik lawan inya. Karena semalam aku juga nang maulah masalah sampai sidin memati orang lain bisa sidin hendak dipukulnya aku bisa mati juga aku. Maka bakuriak Musa jangan dipukul aku jangan ikam semalam ingatlah memati orang sudah kalau aku mati pulang tak dua ikam nang mati. Nah orang Mesir itu takajud mendengar kata-kata berarti Musa ini kah semalam nang membunuh maka bukahlah inya bukah ke mana bukah ke istana memberitahu bahwa nang semalam mati itu adalah Musa nang membunuh. Enggak itu gara-garanya tak. Jadi lalu Fir'aun mendengar ini sarik benar Fir'aun. Lalu kada alang-alang lagi buhan al-guju langsung diperintah tangkap Musa dan bunuh. Itulah perintah daripada Fir'aun. Nah, di dalam istana itu ada sebahagian orang-orang yang beriman kepada Allah dan menyembunyikan keimanannya. Jadi termasuk Siti Asyah dan ada lagi nang lain. Nah, di antara orang yang menyembunyikan keimanannya ini kawan Nabi Musa di dalam pendidikan. Nah, kan di antara pelajaran-pelajaran itu ada pelajaran peninggalan Nabi Yusuf, pelajaran peninggalan Nabi Yakub. Jadi ada tuh nang beriman, cuma kada wani menampakkan imannya. Nah orang yang menyembunyikan imannya inilah yang berdadas mendatangi Nabi Musa. Wahai Musa, itu nanti istana rapat, mereka sepakat sudah hendak membunuh ikam. Lakasi ikam buka keluar dari negeri ini menghendak selamat. Nah, maka Nabi Musa segeralah lari. Buka aja. Kisahnya Nabi Musa itu buka selama 8 hari 8 malam. Kayak itu. Cuma orang bayangkan kawa buka 8 hari 8 malam napa kira-kira kasan kita kuat luar biasa. Ya kalau amun kita mungkin 1 jam 2 jam aja sudah kauyuhan. Ini kada bamang ya boleh jadilah buka karena berjalan kada wani bemandak kada wani istirahat. Dan kenapa maka sampai 8 hari 8 malam? Karena jarak antara Mesir sampai batas negeri Mesir habis itu dari tempat Nabi Musa itu 8 hari 8 malam hanya melewati perbatasan. Jadi kalau sudah keluar perbatasan hanya aman. Nah perbatasan antara Mesir itu lawan di luar ngarannya Madian. Jadi di kota Madian itulah sampai Nabi Musa. Hanyar tenang siden. Nah di kota Madian inilah negeri tempat tinggal Nabi Syuaib alaihissalam. Dan itu nang kita kisahkan terdahulu. Jadi ketika sudah mulai memasuki kota Madian, hanyar tenang Nabi Musa. Nah, tetapi nampak kada ada beisian apa-apa. Pakaian salambar di awak. Beduit kada ada. Beisian keluarga kada ada. Parut lapar. Nah, maka duduklah Nabi Musa di bawah sebatang pohon. Nah di bawah sebatang pohon inilah kaina Nabi kita waktu Isra Mi'raj itu kaina disuruh turun dan sambahyang. Nah ketika Jibril bertakun tahulah tadi ikam sambahyang kada tahu itu adalah Madian. Di bawah pohon itulah Nabi Musa bahari duduk ujar malaikat Jibril kayak itu. Nah jadi Nabi Musa duduk. Dan di situ sekalinya banyak Nabi Musa melihat orang sedang memberi minum akan binatang ternak mereka. Jadi masing-masing ada berisian kambing, masing-masing mencibuk dari sumur. Kemudian di subelahnya, nah para lawan pohon Nabi Musa tadi ada 2 orang perempuan sedang melihara kambing juga, tetapi jauh daripada orang banyak. Nah, jadi nang parak inilah ditakuni oleh Nabi Musa bibinian nang badua. Nah, pak ujar Nabi Musa ikam maka di sini kada umpat ka situ. Kami kada wani bakajal-kajal di tengah-tengah lalakian. Kami ini mahadang dahulu, mahadang tuntung orang itu nah hanyar kaina kami meminumi kambing kami. Kenapa ujar Nabi Musa maka ikam berdua maka bibinian nang maharago kambing orang lalakian berataan. Kami kada ada beisian kadang sanak lalakian kami ini anak abah baduduaannya bibinian kaduanya sementara abah kami sudah tua benar. Nah, jadi itu kisah di masa Nabi Syuaib sudah tua.
Lalu ujar Nabi Musa, ada lagi kah tempat meminumi selain sumur nang itu? Ujarnya ada nih nang sebelah sini ada sumur tapi betutup batu. Kada kawa mengangkat batunya itu kecuali 10 orang laki-laki. Lalu didatangi oleh Nabi Musa. Lalu diangkat sidin saurangan. Maka kawa sidin membuka tadi talos gasan gayung, maka dibukakanlah digayungakanlah oleh Nabi Musa. Sampai seluruh kambing-kambing nang ampun bibinian tadi dinginumi berataan. Itu ditutup pulang oleh Nabi Musa, lalu bulikanlah nang berdua ini membawa kambing-kambingnya. Sampai ke rumah itu nang abah takajud karena biasanya mungkin jika kita maghrib isya hanya datang karena pandudian bang, ini masih tarang lagi sudah datang. Seakan-akan ini tak dahulu pada nang lain, lalu betakun nah maka sampat bener datang biasanya landung. Lalu berkisah tadi bayi ada orang asing kada tahu orang manakah duduk di bawah pohon di situ menakuni kami kisahkannya sekalinya ditolonginya. Ya nang jadi lakas benar ini ujar nang abah, ujar Nabi Syuaib, ambil. Namun nangaran orang asing mestinya kada ada tempat kediaman di sini. Inya dari manakah, hendak ke manakah, ambil. Kita terbiasa di sini di antara kebiasaan Nabi Syuaib itu adalah menerima tamu, menjamu tamu. Jadi kalau ada orang asing lalu di kampung itu disuruh bermalam. Jadi ada berisian kamar, tempat pemalaman, disediakan makanan. Kayaknya esok hari itu hanya batarus atau lebih. Kan di dalam agama kita sabujurannya kayak itu. Ada ajaran di dalam agama kita itu kita disuruh hak tamu itu apabila ada orang lewat di kampung kita. Cuma dua ini mungkin kada ada lagi bang karena zaman sudah maju ini. Cuma sebenarnya pendidikan agamanya kayak itu. Itu tamu itu berhak untuk tinggal dijamu di rumah kita selama 3 hari 3 malam. Itu jadi seharusnya tuh walaupun kada wajib pang sunat saja tah, cuma seharusnya tamu tadi berhak untuk dijamu. Jadi amunnya orang lalu di kampung kita ini masih jauh lagi perjalanan, apalagi misal berjalan betes, lalunya kauyuhan, ayo kan bermalam dulu di sini. Itu selama 3 hari 3 malam itu kita jamu. Itu sunat kayak itu tadi tah. Tapi apabila sudah lebih daripada 3 hari 3 malam itu kada tak salah amun kita suruh betarus. Tina kada hendak buka kada hendak tulak-tulak sudah 3 hari 3 malam itu boleh cuman dengan bahasa nang halus saja. Jadi ujar kita Pak Aipian sudah 3 hari 3 malam di sini. Ulun minta maaf saya ini aja kau menjamu. Ayah pian kena hendak bertaruh silahkan atau hendak mencari rumah nang lain pulang di kampung ini kalau masih asa rame lagi di sini. Kayak itu kayak itu tah. Amun kita hendak membatasi 3 hari 3 malam itu kada tak salah lagi kita. Walaupun amunnya hendak lebih dan kita kawah aja kada apa-apa, kada jadi masalah hendak seminggu ke 10 hari kata sarah aja. Cuma paling kada kayak itulah aturan di dalam agama Islam. Yaitu menjamu tamu ngarannya tam masuk daripada ibadah nang saling ganalan pahalanya. Mangkana yu'minu billah wal yaumil akhir fal yukrim dhaifah. Ada di dalam hadis barang siapa beriman kepada Allah dan hari akhir hendaklah dia memuliakan tamunya. Ya tamu tadi nang kayak itu. Jadi inilah kisah makanya Nabi Musa tadi diterima sebagai tamu di rumah Nabi Syuaib. Jadi lalu ujar Nabi Syuaib lawan anak sidin nang berdua, saikong ikam neh galuhai bemasak siapakan makanan saikong ambili. Kayak itu tamu tadi bawa ke sini padahakan silahkan nyandak bermalam di sini. Kita akan memberi makan malam di sini. Jadi ujar nang ading nyadar mamadan nang ading ada nama nang kakaknya tinggal berdua aja pang lagi antara dua aja pada nang ading nang kakak ada nang kakak nang ading. Cuma kita ambil satu riwayat saja nang ading. Ujar nang ading pian aja kae nang bemasak. Ulun nang maambil. Apa ya maka kayak itu ya? Ada tak? Bila kayak itu tak? Ada tak? Ada sesuatu tak? Ada nang kakaknya, kalau saja ayo aja nang kakak. Aku supan juga man datangi lalakian. Ada nang ini supan juga bang. Cuma ini nengaran hati sudah mulai tertarik, tapak dipaksakan tadi. Makanya di dalam Al-Quran disebut Faja'at ihdahuma tamshi ala istihya.
Maka nah Nabi Musa nyala pulang ketika sudah bulikan dadah itu duduk pulang bersandar pulang dan berdoa. Doa ini saling bagusan sebenarnya dibaca. Dan ketika kita ada hajat-hajat, ketika kita sedang kesusahan, ketika kita minta bantuan dari Allah, doanya apa? Qala Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Itu aja doanya, Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Ulun mencariakan dolalah supaya biar nyaman mengatakan, karena ini bagus datang. Terutama pahamlah. Nah, nang sendirian. Nah, nang merasa kesepian. Nah, kayak itu. Jadi kan kisahnya rumah kadada, harta kadada, bini kadada sendirian bujur-bujur. Kan lalu kayaknya hendak supaya hidup nyaman kayak orang jualah. Ada beisian rumah, ada beisian usaha, ada beisian pasangan hidup ya kalau lah beisian jadi nyaman lah. Kan di dalam pada saat-saat kayak itu bagus benar doa ini tadi dibaca. Nah, ulun mencariakan dulu, ternyata berada di surah Al-Qasas ayat 24. Nah, jadi pian supaya nyaman mencari benar ya. Surah Al-Qasas ayat 24. Bacaannya mulai Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqirun. Rabbi inni lima anzal. Ini diulang-ulang. Nah, ulun gak diingat apakah ada pang ulama tah kena ulun insyaallah mencariakan bahasa pulang mudahan ingat lah. Itu tang bagus berapa kali sehari. Cuma secara umum dulu rancak-rancak baca kayak itu aja dulu tah. Walaupun mungkin kena ada resepnya. Ulun gak diingatnya nah entah 23 kah 17 kah sehari nang bagus gitu dibaca. Walaupun umum aja telah kena napakah diberi Allah tasarah aja. Itu makanya tadi min khairin. Ya Allah, ulun ni parlo nang baik-baik. Napa apakah nang tian bari. Jadi jangan nang kita bayangkan ulun hendak ini belum tentu nang bila nang diberi Allah itulah nang baik. Kan bisa diberi harta, bisa diberi laki, bisa diberi anak, bisa diberi napakah lagi Allah alam ada tahu pokoknya minta nang baik itu aja tenang baik menurut Allah. Bisa beretaan diberi salagi no tuh. Sekalinya ada nang sugih datang ya kalau lah misalnya tah. Aku aja rumah anu ganal tapi saurangan hidup ujanan berarti cagar dapat rumah, cagar dapat laki. Sugih pulang orangnya nih. Betul kada lawas kita menyator yo ujahan. Ulakan naik haji sekalinya entah haji plus mau untungnya. Ada tukang sulap siapa ngarnya? Siapa tukang sulap nang lucu nah hirang-hirang nang prok ya maksudnya sih. Siapa? Pak Tarno. Pak Tarno tuh kasihan kan. Ada pramugari membawa kawin. Kasihan. Hakun ceden mengawinnya. Ya ini hanya berapa tahun mau udah kawin lawan pramugari kisahnya. Beri maras benar. Ada tahu ruang kira-kira ayat ini dia malakan sidin kira-kira. Aku aja sidin kada purun melihat pramugari hendak nih tapaksa aja sidin naon jangan kayak itu. Pak Tarno anom sidin umur 60 berapa kayak itu nah. Ada bibiniannya sekitar 30-an. Lebih separuh, kada sampai separuh umur sidin. Walhasil, nah kita sedikit lagi lah. Dan imbah membaca ayat itu tadi, Rabbi inni lima anzalta ilaihi min Rabbi inni lima anzalta ilaika min khairin faqir. Tiba-tiba aja datang bibinian. Nah, disebutkan tadi nang ading. Safura ngaranna, Safura. Datang. Ujar nah kayak itu nah betukup muha aja kayak itu nah lawan salindang muntuk nah kayak itu nah abah menyuruh pian ke rumah
sambil supan-supan ya kayak itu tanda. Jadi ujar Nabi Musa, "Desan apa? Sidin hendak mau upah aja pian tadi mandangani mencibukakan. Aku aja Nabi Musa kada hendak diupah, aku tadi ikhlas." Kayak itu. Tapi ya Abah menyuruh aja pian harus datangi makalahan dahulu. Jadi walaupun Nabi Musa itu kada hendak menerima upah, cuma parlo nih bepandeh. Kayak itu. Jadi lalu berjalan. Mairingi sekali berjalan beberapa langkah aja tiba-tiba angin bertiup. Maka ketika angin bertiup tersingkaplah pangarannya baju nang di bawah lalu sampai kelihatan batis, kelihatan landau. Melihat nang itu Nabi Musa langsung bepaling. Ujar Nabi Musa, "Ikam di belakang aja." Kayak itu. Ikam di belakang. Kayak apa aja ulun menunjukkan menang di belakang. Ujar Nabi Musa, "Ikam tinggal padahakan aja. Amunnya belok ke kiri padahakan, belok kiri, belok kanan padahakan, belok kanan. Amunnya tarus padahakan, maju jalan." Ada nang memandahkan dalam satu itu lawan batu aja. Bila nya kayaknya pilokan tawak batu nang ke kanan, bilanya tawak batu ke kiri, supaya jangan bepandir sama sekali tah. Jadi Nabi Musa ini menghadang batu aja, bilanya ada takop berarti pilok ke situ. Ini bila ada simpangan maksudnya tah menyak ada di simpangan katanya mau bepilok bang. Jual hasil tadi kayak itulah di belakang nang bibinian. Jadi itu Nabi Musa tadi. Jadi ketika sudah sampai itu nang dipadahkan Nabi Musa, napa aja Nabi Musa ulunnya terus terang aja Nabi Musa ulunnya menolong tadi ikhlas kada mengharap upah napa apa, bahkan kami kada boleh, kami keluarga nabi-nabi. Jadi si ini zuriat daripada nabi-nabi Bani Israel juga. Kami sudah dipadahkan bilanya menolong manusia, jangan pernah meminta balasan. Jadi ulun maaf aja, ulun sakadar hendak bapak aja bahwa tadi ulun menolong ikhlas, ulun kada hendak minta upah apa-apa. Lalu ujar Nabi Syuaib, "Aku pun sebenarnya bukan hendak mau upah. Ini kebiasaan kami, siapapun nang lalu di sini nang menolongi kami kan nang kadakah, itu biasa kami izinkan bermalam dan kami jamu. Jadi ikam tetap aja situ, amal ikam tetap ikhlas, tetapi kami pun menjamu ikhlas." Hanya hakun Nabi Musa singgah. Maka malam hari itu dijamuklah Nabi Musa makan malam di situ. Lalu ditakunin apa kisahnya dari mana? Dikisahkanlah oleh Nabi Musa seluruh kisah. Ujar Nabi Syuaib, "Sekarang ini kamu sudah aman karena negeri Madian ini berada di luar wilayah kekuasaan Fir'aun." Jadi kamana tujuan nih kan kada tahu lagi, pokoknya ulun yang penting istirahat dahulu. Kayaknya kamana kayak ulun menarusakan perjalanan kada tahu lagi tujuan. Cuma tolong doa aja, mudah-mudahan kamanapun kayaknya ulun sampainya mudahan selamat. Mendengar pin hendak tulak betarus pulang. Nang bibinian nang tadi keluar membisiki lawan Abah, "Bah jangan. Jakabah disuruh ambil upah maharagu kambing kita aja." Kayak itu tadeta. Ini kan maksudnya supaya jangan kemana-mana lagi, supaya berdiam sini aja salajur. Kita baik kalau pian kada kawal lagi juga maharagu kambing. Kami berdua bibinian kan kada pantas juga maharagu kambing, baik nang ini aja upah. Inya bahaya. Kayaknya pulangnya untuk menguatakan inna khaira man istajartal qawiyul amin. Orang yang paling baik dijadikan sebagai upahan itu adalah orang yang kuat dan orang yang amanah. Jadi sifatnya dua macam. Bilanya dua macam ini, maka bagus dipercaya untuk memegang pekerjaan kita. Jadi kita beisian gawian apakah? Kita beisian kambing banyak, kita beisian toko, kita beisian pabrik dan sebagainya, kita beisian kebun. Cari pegawai yang mempunyai dua sifat. Pertama kuat, namun nang sedikit mangga, sedikit uyo kada usah diulah pegawai kita. Ngalih nang kayaknya tadi tuh ya, kalau lah artinya menghendak maju, hendak sukses, kawa dipercaya sepenuhnya, memang harus kuat. Kemudian yang kedua amanah. Amanah itu harus jujur. Amun kena korupsi, terus kalian kata kawa bangkrut kita. Sekarang si Safura ini tadi itu sudah tahu bahwa Nabi Musa mempunyai dua sifat ini dari mana? Pertama Nabi Musa kuat itu ketika kawa mengangkat batu. Urang 10 sidin saurangan mengangkat berarti gencang sama lawan 10 hikong pegawai. Nang kedua amanah kada. Melihat
Landau aja bepaling belaluan. Kada mau melanggar hukum Allah Taala, padahal siapa ada nang tahu. Pada seorang merasa kira-kira neta ungkapnya dicanganginya. Katakan seorang gini kada maniat dia cuma berkira-kira benar aja. Sekali bayi buka tadi langsung baka muka sudah nikam ke belakang aja. Berarti dasar amanah bujur-bujur orang nangka ini takutannya lawan Allah. Dan pada saat kada ada makhluk sekalipun ya tuh kada wani melanggar hukum Allah, ini kawan dipercaya. Jadi dua macam sifat tadi. Lalu ujar Nabi Syuaib, aku ini kada memaksa pang amun naikam hakun bagus cuma pikiran Nabi Syuaib kayak ini, amun ini naku ulah jadi pegawai sementara anakku bibinian dua. Kada bagus juga kalau tak kumpul nang kada muhrim jadi nang bagus kayak paham baik ku kawinakan lalu jadi minanto aja jadi aman lah sudah. Dan binanya gejala nang si galuh ini bina tina alapiu juga sudah walaupun sidin kada menyambat bang ikamnya sidin hakun lah kawin lawan salah satu daripada anak kok hakun lah. Ujar Nabi Musa, siapa yang indah? Itu bahasa kita aja tuh. Nabi umur cukup juga sudah 30 tahun lebih sudah. Ada yang menyebutkan waktu itu umur Nabi Musa 30. Ada yang menyebutkan umur Nabi Musa 40. Jadi antara dua riwayat itu aja cuma ada 30 40 waktu itu dah. Liwaran sadangnya kawin sudah masak bujur-bujur matang sudah tah. Jakat kayak nyor tuh berminyak benar. Jujurannya, ini aja jujurannya maharnya kan kada berduit kalau dah maharaguakan kambing kok selama 8 tahun pada beupah. Mohon sekalinya kayak itu tulah kada alang-alang lagi 8 tahun maharagu kambing. Ya cuma makan guring dijamin aja pakaian macam-macam cuma kada dapat upah apa-apa. Kayak sah. Amunnya hendak 10 tahun dia lebih baik lagi aja. Ujar Nabi Musa akur nang 8 tahun. Bagus ambil nang sedikit aja ya kalau lah. Jadi walaupun dua pilihan tadi kan maharagu 8 atau 10, ayo ujar Nabi Musa ulun mah ambil nang 8 tahun saja. Kayaknya masalah 2 tahun sisanya kita lihat akan naik keadaan kayak itu. Lalu ringkasnya dikawinakanlah lawan Safura tadi lawan nang ading. Maka tinggallah Nabi Musa di rumah Nabi Syuaib itu kurang lebih 8 tahun. Ada yang menyebutkan di dalam tempo 8 tahun itu Allah alam tulah wallahu alam nih kada tahu persis cuma ada yang menyebutkan asal 40 hikong kambing itu dalam tempo 8 tahun sudah menjadi 4.000. Berkembang biak berapa kali lipat kayak itu saling punyakan. Itu berkat Nabi Musa tadi nang gagah ini mencariakan rumputnya, mencariakan minumannya, maharagu bujur-bujur dan memang nang ianya benar nabi-nabi itu berkat. Ya kalau lah itu berkat. Ujarnya lah nabi sedikit lagi lah panjang kisahnya lagi panjang. Ini ulun tuntungkan sampai asar kira-kira bisa ada tuntong. Ujar Nabi Syuaib itu di kamar tuh ambil tongkat, ambil sabuteng. Aku banyak basian tongkat, ambil sabuteng. Gasan arak kambing. Jadi lalu masuklah Nabi Musa ke kamar dipilih sidin sabuteng. Nang ini aja Nabi Musa bahaya. Itu janganlah menjadi Nabi Syuaib. Itu aku paling sayang. Maksudku nang lain aja, ambil nang lain. Ada aja Nabi Musa udah ulun pilih-pilih. Ini pang tadi nang ketujuh. Mulai wani Nabi Musa melawan. Pokoknya ulun hendak ini kada ujar Nabi Syuaib itu kada boleh. Itu tongkat warisan dari sambung menyambung, bahkan ada yang menyebutkan itu tongkat mulai Nabi Adam alaihissalam bawaan dari surga. Mungkinnya aja Nabi Musa mentah nang bawaan di surga ulun hendak nang ini tuh bang. Baka karasan berdua beminanto sekalinya nih tahwal gara-gara tongkat gitu. Datang malaikat Jibril menyerupa seperti manusia. Ujar ini aku nang memutuskan jadi hakim. Ayo silahkan karena kami ini kan dapat solusi. Jadi sini ujar Jibril tongkatnya. Lalu diambil oleh malaikat Jibril lalu ditajak di halaman. Sekali ditajak tapajal belaluan. Tinggal sedikit saja lagi nang timbul. Ujar Jibril siapa kau mencabut itulah nang berhak. Ayo ujar Nabi Musa pian berdahulu bahaya. Mencabut behimat ngaran tuha ngarannya tagarak gen kada.
Nah, nimbanya sudah Nabi Musa. Nah, jan Nabi Musa sebelah tangan selesai. Nah, tahu sudah pian pemenangnya, tahu. Nah, ya, ayo mari kita tepuk tangan untuk pemenang. Nah, jadi itulah tadi tongkat inilah tadi nang dikuasai oleh Nabi Musa alaihissalam. Nah, kayak itu. Ringkasnya sampai 8 tahun. Nah, ketika sudah 8 tahun, jadi sampai 8 tahun ada yang menyebutkan tadi ribuan jadinya kambing. Nah, sudah. Sapalah benar kalau untung ujar Nabi Syuaibnya aku beisian minanto nang kainnya tadi. Nah, beberkat benar mantuk 40 jadi 4.000 berapa kali lipat 100 kali lipat. Yang cuma nyenengaran Nabi inilah ulang dah berkah nih hendak aja lebih ya kapan jadi genapi akan 10 alang-alang bener 8 tahun. Nabi Musa ini pulang ngaran min Tuhan ngalih juga melawan ayo aja Nabi Musa cuma jan Nabi Musa lah 2 tahunnya kita berupah. Masa gratis terus 8 tahun sudah mau haraguakan saya kok nggak ada diberi min Tuhan kambing jadi ulun hakuna pian tahulah jadi banyak benar atau berkembang mantuk 40 jadi 4.000 tahulah rahasianya di mana. Nah, salah satu secara zahir tah rahasianya tuh kayak ini anaknya itu kebanyakan bini kan amunnya laki terus kada cepat berkembang jadi laki itu cuma saparlonya aja anggaplah kambing itu misalnya panjalunya itu saikong itu kawa melayani 10 misalnya berarti perbandingannya 1 berbanding 10 amunnya kambing ulun kada tahu bang persisnya tuh lah kan kalau manusia tuh 1 kawa melayani 4 sabujurnya ya kalau lah sabujurannya jadi amun hanyar saikong berarti ada jatah 3 lagi tuh sabujur. Ada kambing ulun kada tahu. Walhasil tadi kayak itulah tadi tuh banyak bini taros. Ayo ujar Nabi Syuaib kayak itu aku aja kita berubah. Cuma cara membaginya kada bagi 2. Bila inya kena bini, anaknya gesan aku, bila laki gesan ikam. Ini mah akal ini karena anaknya mesti banyak bini kayaknya ya kalau lah sudah 8 tahun terbukti bilang bini taros jarang-jarang ada laki. Jadi ayo kayaknya aku upah bila nang laki kayaknya gesan ikam, bila nang bini gesan aku. Min Tuhannya mah akalnya pintar juga no min Tuhannya. Cuma Nabi Musa itu sakalnya dengan tongkat nang sakti tadi itu aja kamariannya tah itu dikumpulkan Nabi Musa seluruh kambing itu dicatok sidin wadah minum lawan wadah makan pengumuman kepada seluruh kambing-kambing mulai hari ini nang boleh makan di sini, nang boleh minum di sini, cuma kambing nang anaknya laki. Barang siapa beranak bini kada usah umpat makan di sini cari seorang, kada usah umpat minum di sini cari seorang. Paham? Jo kambing berataan. Paham berataan? Mulai hari itu kada ada lagi kambing nang beranak bini, laki terus. Kan ajaib kalau jadi tongkatnya itu tadi dasar tongkat ajaib dan ini kada kawa dituturuti itu model termasuk mukjizat lah atau irhas ngarannya daripada Nabi Musa. Kan di dalam jadi nang 4.000 tadi entah berapa mungkin ribuan itu anaknya di dalam 1 tahun sampai 1 tahun itu laki terus sehingga dipisah oleh Nabi Musa dipisah saling banyakkan Nabi Musa berisian kambing. Ketika sudah sampai 1 tahun dikiaulah oleh Nabi Syuaib Nabi Musa aku hendak merubah peraturan. Sudah 1 tahun kalau kita nah jadi aku tahun kedua ini hendak paling pulang bila anaknya laki gesan aku bila anaknya bini gesan ikam inggih bae tasarapian aja ulun ni minanto kenapa ujar mintuha an hormat benar Nabi Musa di hadapan sidin. Imbah sudah Nabi Musa Nabi Syuaibnya masuk ke rumah didatangi sidin pulang. Kambing-kambing. Bakumpulan berataan. Ada pengumuman terbaru. Mulai hari ini kada boleh lagi beranak laki. Amun hendak makan di sini. Mulai hari ini anak bini aja nang boleh makan di sini, boleh minum di sini. Paham? Satahunan pulang anaknya bini aja kalau ada saya ikong nang laki. Nah kayak itu tadi ajaib dah.
sampai jadi genaplah 10 tahun. Saling banyakan. Jadi berapa kambing Nabi Syuaib? Katap aja 4.000 kada bertambah. Karena anaknya mungkin kurang lebih 4.000 pulang atau lebih atau kurang lebih lah. Itu milik Nabi Musa barataan. Dan inilah nengaran rajaki kada bataha takalain. Cuman nengaran Nabi tadi kada nang sarik, kada memang sakadar bararamian bener aja lah. Jadi Nabi Syuaib kada nang sarik lawan Nabi Musa, untung ikam, Musa ikam dasar orang beruntung, anakku dapat ikam, kambingku dapat ikam juga. Ujar Nabi Musa sadang bae sudah ulun 10 tahun, sudah dandaman, sudah ulun lawan mama, dandaman sudah lawan kakak ulun. Ulun minta permisi sekaligus hendak mengenalkan bini. Di dalam tempo 10 tahun itu ada yang meriwayatkan sudah 2 ikung Nabi Musa dapat anak. Kaita. Jadi beranak 2 sudah. Bahkan sedang mengandung anak nang ketiga. Kayak itu. Maka dengan restu daripada Abah berangkatlah dari Madian menuju Mesir dengan harapan tadi nang pertama mudah-mudahan kawa bertemu dengan mama Sidin, dengan keluarga Sidin, dan nang kedua mudah-mudahan Tuhan Fir'aun kada ingat lagi. Sehingga kawa selamat. Maka berangkatlah. Tetapi ternyata perjalanan kada semudah nang dibayangkan. Ada bermacam-macam halangan. Apa aja halangannya akan kita ketahui pada pertemuan yang akan datang. Bersambung. Wallahu a'lam. Al-Fatihah.